Kalau kata aku sih, cewek-cewek harus punya loh one yang satu ini. Karena bisa kamu lihat, dia ini tampilannya secakep itu, apalagi dia ini juga motifnya abstrak yang pastinya cakep banget, stylish banget kalau dipakai. Materialnya dari bahan foxy yang pastinya dia ini tebel, gak bikin gerah, ukurannya juga oversize di bagian atasan, dan di bagian celananya nih, dia ini yang pastinya pinggangnya full karet, dan di bagian pahanya juga ukurannya lebar. Mau dipakai nongkrong ataupun jalan-jalan juga cocok banget loh, bakalan jadi outfit simple tapi tetap kelihatan stylish. Jadi kalau kata aku sih, cewek-cewek wajib punya loh outfit yang satu ini. Kalau mau samaan, buruan langsung check out keranjang kiri bawah sekarang.